guest yethu seleke sikhawulela kanjani ngolusuku lwanamhlanje. Right, sele sikhona pha ke Facebook malume siyabulela masijonge ke simkhawulela kanjani umphulaphuli kweli ke icala. Ulwazi kangakanani ulwimi lwakho mphulaphuli? Tshilo ke nathi ke amaphulo seleqhuba ke ngakumbi ke kusukela izolo xa sijonga ke kumcimbi we-16 days of activism. Kodwa ke nasecala namhlanje babhizi ke mphulaphuli weGugan FM ngaloo maphulo xa bezama ke ngakumbi ke ukujonga ke lo mcimbi ke we-16 days of activism. Sijoyinwa ke ngakumbi ke nguye ke ucoordinator osuka phaa ke kwa-social development kwi-victim empowerment program esakhe isizwe napha ke Elliot. Sijonge ke kwi-campaign iqhubayo namhlanje 16 days of activism. Nguye ke usisi ngakumbi ke umndebele. Sizawujonga into yokuba ingaba ke iprogram le kulindeleke into yokuba ke ibe ke ngakumbi ke iqhuba njani ngale mini namhlanje. Miss Mndebele masikubulise enkqubeni mama sikunike lithuba uzibulisele komphulaphuli weGugan FM ngale mini namhlanje. Enkosi msasazi, enkosi mandibulise kuwe msasazi, ndibulise nakubaphulaphuli bonke bevukani community radio. Enkosi kakhulu msasazi. Nkosi kakhulu mama, sibulele ngexesha othe wabeke usiphalona ngolusuku lwanamhlanje. Ndiyabona ngokwesinxibo apho siyakhona ke mama into yokuba noko lusuku olukhulu. Sijonge ke kwi-16 days of activism campaign eniqhubayo namhlanje. Ungake nje usikrobisele mhlawumbi injongo yokuba nibe nisingatha iphulo elikumila kunje. Of course check sijonge iziganeko ezenzekayo ngakumbi kumcimbi we-GBV basijonga kumasipala wasesakhe isizwe local municipality. Enkosi msasazi, liphulo elikhoyo minyaka le esiye ke sili observe eliphulo le-16 days of activism against women and children. Ayililolodwa ke eliphulo, kodwa ke kwezi veki ezimbini sifokase kweli iphulo elilwano nokuxhatshazwa abantu abangoomama nabantwana. Eliphulo ke silenza rhoqo ngoba sibona ukunyuka kwamanani okuhlukunyezwa kwabantu, kwaye sibona into kokubana akusahlukunyezwa oomama nabantwana kuphela, kuhlukunyezwa nabantu abangootata. Sibone loo nto ke kwii-cases ezingenayo nakwi-statistics esisifumene njengokuba besekudala siqalile la maphulo ebezi-building events kuya kweli phulo lingu-16 days of activism. Sibonile ke njengoba besise apha Rindwana nge-19th kwi-stats ebesikhutshiwe ngamapolisa esitshoyo into yokuba nootata bayahlukunyezwa kwaye zikhona ii-cases zabo. So ngolu suku lwanamhlanje ke ngokunake siza kube sisemthingwevu apho siza kube sisenza enye yala maphulo okuhlukunyezwa kwabantu. Indlela ke iprogram yethu engayo emthingwevu ukuba kuza kwenziwa i-role plays, ngoba sifilishe into yoba kudala sizenza i-presentations, i-awareness campaigns, i-door-to-door campaigns. Ngoku siza kwenza i-role plays eziza kuportreya ncakasana olu dushe luqhubekayo emakhaya. Sine-role plays ke phayana ezizawuthetha nge-gender-based violence and femicide. Sine-role play ezawuthetha ngo-gender-based violence ibonakalise ukuafektheka nokuqhekeka kwamakhaya okulidishela kwi-divorce ngenxa yale GBV. Sibe nazo ne-role plays ezizawuthetha nge-digital violence. Laa nto ke emakhaya siyithatha lula nathi silulutsha, laa nto ye-digital violence yokokuba kukhutshwe i-information yabantu online abantu bengaziqondi ukuba bayabahlukumeza abanye abantu. Ibahlukumeze kakhulu ke abantu msasazi ke loo nto, ngoba abantu imiphanga yabo bayiva kooFacebook. Abantu izixholo-xholo ezenzekileyo, incident ezenzekileyo zokubulawa kwabantu bayafotwa babone izihlobo zabo kula makhasi siwasebenzisayo. Nto leyo ingekho right, ihlukumeza imiphefumlo yabanye abantu. Siphinde ke ngoku siveze la online harassment kwenye ye-role plays zethu eziza kwenziwa namhlanje. Siveze kwakhona ne-doxing,
apho kupublishwa khona i-information yomntu eprivate ngaphandle kwemvume yakhe. So zii-role plays ezizawube zidlalwa ezo, eyokugqibela i-role play izawube ithetha nge-LGBTQIA+, le ithetha nge-gays ne-lesbians, abantu aba-bisexual, o-transgender, yonke loo group of i-group of gender, so that abantu ekuhlaleni bayazi into okokubana abantu abaxhatshazwa ngenxa yesini sabo. So umntu xa ezi-identifya ngokuba uyi-gay okanye uyi-lesbian, kufuneke siluluntu lwalapha esakhe isizwe siyazi into okokubana akukho nto irongo ngoba abantu bazi-identifye ngesini sabo, kwaye akufunekanga baxhatshazwe ngenxa yesini sabo. So zizinto ke esizabe sizijongile ezo msasazi namhlanje kulaa program yaseMthingwevu. Kulaa program ke yaseMthingwevu asisebenzi sodwa, sisebenza ke ne-organizations zethu ezisincedisayo ukulwa kule gender-based violence and femicide. Sizabe silidishwa ke ngu-Domestic Violence Unit kule program yanamhlanje. Ii-role plays zethu sizabe sizenzelwa yicala film crew ezabe isi-role playela ezi zonke ezi zinto sendithethe ngazo ngaphambili ezizawube ziveza ukuba i-gender-based violence luhlobo luni lwendlela eportrayayo ebantwini, so that abantu bade bayi-understande. Ngoba eyona njongo kukuba abantu mabayazi olu hlukumezo uba lukhona, and lukhona nje luze ngamandla. Sirhalela ke ngoku indlela elinokwehliswa ngalo okanye elinopheliswa ngalo, ngoba lishiya ingcwelerha kakhulu. And ke ngokuna ke ngakumbi le femicide bendithethe ngayo ekuqaleni, okokuba umntu uyambulala umntu wakhe egameni lothando. Luthando olunjani olu lulidishela ekubeni umntu abulawe? So zizinto ke esizibona ziqhubeka kwisociety yethu esizokuzihewula namhlanje, sizinqande ngalamaphulo. Njengoba benditshilo ke msasazi uba ayililo liphulo lodwa lika-16 days elilihewula i-gender-based violence and femicide. Sinayo 365 days esimqhuba unyaka wonke, kodwa ngoku kuba siku-16 days of activism sizawuthetha ngaye ke namhlanje. Enkosi msasazi. Nkosi kakhulu mphulaphula weVukana FM, usandula ke jija eloqhosha singokola naye ke uMiss Mtebele suka kwa-social development xa sidakanqa lo mcimbi we-16 days of activism. Kodwa ke nabo baqhuba ke iphulo ke icacisa banzi. Malume ndiyaqonda icacile, ndiyithanda ke indlela or i-angle abayingena ngayo, because xa sizinoko liba ngathi sibali xa sihlele mhlawumbi siyokwenza ezi speech zinde, but ngoku xa abantu befumana i-chance yokuyibona le nto ba yenzeka njani kwaye ithini indlela ethi ichaphazele ngayo abantu. Ndiyaqonda ke indlela abayize ngayo this year izawuba nalo ifuthe elininzi. Kodwa ndiyafuna ukubuza ke mama, nanjengomntu okwi-hot seat ngakumbi kwiziganeko ezinje odila nabantu okanye amaxhoba ajongene ke nale micimbi nokujongana ke nee-programs ezikumila kunje, ingaba zeziphi iziganeko mhlawumbi xa nihleli kwiofisi yenu ezithe zabe zixhobisa amehlo kumhlaba wasesakhe isizwe xa sijonga lo mcimbi we-GBV? Enkosi msasazi, zininzi kakhulu msasazi, kangangento kokubana amaxesha amaninzi xa siqhuba eliphulo siba nexhala. Ixhala lethu ke lelokokubana kuvele kube lilishwa sithi xa siyivula nge-25, i-16 days iqala nge-25 kaNovemba, siyivule siyivale ke nge-10th kaDisemba. Kuvele izixholo-xholo zibe zininzi kakhulu. Kodwa ke ngoku njengoba siqalile izolo besingekeva nto, but generally ii-cases esiye sizifumane around le nto gender-based violence and femicide kukubethwa kwabantu kakhulu kwii-relationships, emitshatweni. Kwezi relationships ufumanise into okokubana kude kuyofikelela ekubeni umntu abulawe ngulo mntu athi uyamthanda. Into eyenzekayo ke ngokumsasazi, sifuna abantu bayi-understande njengoba sikweli phulo into ethi ezi incidents zingaka ziqhubekayo zinazo ii-red flags ezi siye zifune into yobana abantu baziqaphele,
ngoba zizona zizamncedisa umuntu uba afumane uncedo. Ngoba sizibonile ii-incidents zoba abantu benqunqa imiqala apha esakhe isizwe, sizibonile ii-incidents zoba abantu bareyitshwe apha esakhe isizwe, sizibonile ii-incidents zoba abantu babethwe imizimba bepontiponti babhaleke bangakwazi uphakama, sizibonile ii-incidents zobana mhlawumbi abantu baphile impilo yokuthukwa benyukulwa every day bebizwa ngamagama abadegradayo, loo nto ibe ibahlukumeza emphefumlweni. Abantu esakhe isizwe bahlukumezekile kakhulu ngokwasemphefumlweni nangokwasengqondweni yile nto iqhubekayo iyi-gender-based violence and femicide. I-femicide ke ine-red flags because umntu uqala athethele phezulu, akushawute, akudegrade, akwenyelise, umntu ahlale anyamezele. Isuke apho iye empameni, xa iphuma kulaa mpama linqindi, xa iphuma kwelaa nqindi liquza, ukuphuma kwayo kuxhaxha imvubu okanye akugibizela ibhozo. Yindlela esijongene nayo leyo. Okunye ke msasazi kwezinto esiziqapheleyo kwezi incidents kukubana ndizawuxolisa ke kodata because ndizawuthetha ngento yolwaluko kodwa andizukuthembarisha nesiko lolwaluko. Siyalihlonipha kakhulu lisiko elihle lakwantu lotata, but into endizawuthetha ngayo phayana yi-behavior eportraywa ngabantwana xa bebuya phayana besuka elandscape esuthwini. Sifumanisa into kokubana abantwana bangena phayana bekwazi ukwenza izinto emakhayeni, bekwazi utshayela, bekwazi upheka, bekwazi ukwenza izinto, but xa bebuya bathi umntu ndiyindoda, afune ukutya emzalini wakhe ngenkani okanye funeka avuke ayomvulela. Zizinto ke msasazi esijongene nazo ezo, abantu abahlukumezeka emphefumlweni, ehlukunyezwa ngabantwana babo egameni loba besithi bangamadoda. Kulapho ke ngoku la maphulo siwaqhubayo, sinawo ke ngoku amaphulo athetha nge-manhood, apho siredefine khona indoda, because ngoku sinabantu esibabiza ngoba ngabantu abangamadoda, kodwa ingabo inkoliso yakhona abahlukumeza abantu. Nabo ke asizuyibalekela into ethi bayahlukunyezwa, kodwa i-statistics okwangoku sisakhombisa ukuba esomama siyamultiplya, sona siphindaphindwa kaninzi. Kuloo nto ke sizama uhlaba ikhwelo elithi ingaske kukhe kuphinde kubuyelwe embo, ujongo uba hlobo luni eli labantu sibakhutshelwayo ngoku xa bebuya phayana, aba babuya benomsindo, aba babuya bebulala abantu, ngoba we believe into kokubana ayikho indoda yokwenyani enobulala umntu egameni lothando, ayikho indoda yokwenyani enoreyipha umntu ongumama, ayikho indoda yokwenyani enobetha ihlambalaze umntu, imhlukumeze, imenyelise. Leyo asiyivumi. Basekhona ke kodwa abantu abangootata abaqotho abathi nothi egameni lethu. Apho ke kulapho sine-organization engusakhe isizwe, Men as Partners, inabantu abangootata abathi hayi egameni lethu singootata, abasasibuyisayo esasidima silahlekeleyo siphuncukene naso sabantu abangootata. Into ethetha ukuthi basekhona abakhoyo abarayithi, kodwa noko kunjalo siyaphela thina sizi-females esandleni somntu ongutata. Leyo into ke sasazi inyaniso and asinakuyibalekela. So ndizama ukuthi ke ngona ke izixholoxholo zona zikhona and ziyaripotwa kakhulu and abantu bayalufumana uncedo, kodwa ngeli phulo sifilisha into yoba akwanelanga, masiqhubeleke so that nabanye abangekaveli bakwazi ukuncedakala. Msasazi, enkosi. Alright, sibulele kakhulu. Phambi kokuba sivale uthethe kwavukotheka, sivile noko siyaqonda into yokuba napha ekhaya umphulaphula uvile kuthiwa unendlebe nje, unetyala nje ukuyiqukumbela. Bendifuna nje uzicacisele ivenue kanene ubutiphi. Enkosi Msasazi, ivenue isemthingwevu kwaSibonda kwaTata uMsheko. Kuyaqaliswa ngo-10 o'clock, and then njengoba kuqaliswa nje ngo-10 o'clock
kuzawulindeleka into yoba bonke abantu babe sele bephayana ngenxa yemozulu engacacanga ncam. So sirhalela kwenziwe kwangoko, kuzawugqitywa kwangoko. Ngomso sise-Elliot, Elliot Town Hall eKhowa, sizabe sisenza uWard 1 and Ward 2. Phayana ngomso izabe izi-dialogues. Enkosi. Alright, sibulela kakhulu ke sinqwenelela nje okuhle kule great initiative niyenzileyo kuba ke nyani ngumbulalazwe lo uDeno president wavuma into kuba uyayideclareisha as i-national disaster. Amazwi nje okuqukumbela from icala lakho. Enkosi Msasazi, xa ndiqukumbela ke Msasazi, sine-rapid response team elidishwa ngumeya for ukulwa le gender-based violence and femicide. Ine-departments zonke, i-stakeholders zonke, ikuya kwinkosi, zonke i-stakeholders esinazo, ne-organizations zethu zonke. Njengoba e-Elliot sisebenza no-Elliot Victim Support Center, and then sinayo ke ne-safe home esigcinela lamaxhoba. Asikwazi ichaza ke yona uba iphi for ukhuseleko lwabantu. Okokugqibela ke mandithethe ngesinxibo esi sizawube sisinxibile namhlanje. Isinxibo sethu xa silwayo lamaphulo sine-black osymbolizer into kokubana okwakuzila la pain abantu bayivayo bayifilishayo xa eyi-victim. So sinxiba ublack, sibe no-Black Thursday esimkhuthazayo kwinto yoba every Thursdays masisapote la maxhoba, simnxibe la black, sibonakalisa uba sikunye nawo futhi siyayifilisha intlungu yabo and siza kubancedisa in this fight ye-gender-based violence uba mayiphele. Umbala wesibini esiwusebenzisayo ngu-orange. La orange ngulo ke sithi xa sele sizezi stakeholders zincedisana nexhoba simsebenzise as ukumnika ithemba. U-orange symbolizes i-hope apha kwi-victim, so that izawuphuma iyeke uba i-victim ibe yi-survivor, because sifuna baphume kulaa role yoba zii-victims babe zii-survivors. Ikhala yokugqibela ngu-purple eyale theme yalo nyaka, whereby siplida and sipleja i-solidarity ethi masimanyaneni. Siya ke namhlanje ngale theme ethi unite to end digital violence against women and girls. Siyabulela kakhulu ne-support groups Msasazi sinazo, Women Healing Women, apho sincedisana khona nabantu abangomama. Siyabulela kakhulu Msasazi, eliphulo siyaqhuba nalo, sakulivala nge-10th kaDisemba. Enkosi kakhulu. Alright, sibukele kakhulu ke ngexesha lakho noko ndiyaqonda into yokuba umphulaphuli uvile pha endlini sininqwenelela ke ukuhle ngale great initiative nisebenze kakuhle. Enkosi tata, siyabulela kakhulu. Alright, siyabulela ke mphulaphuli sesishwala ixesha njengoku ndiyabona uba nophilisa pha umfoka Qunda sengqangile uzabe siphethele ke i-sport update umjikelo wesibini nje asishwangathelele uqinisekisa into yokuba nawe uyafumanisa ukuba kwenzeka ntoni kwezemidlalo ngale ntseni yanamhlanje kumjikelo wesibini ke lowo. Mamtshawe, this is a great initiative indeed. Sibukela kakhulu ku-Miss Mtebele ne Mtebele ewe sibulele kakhulu ngexesha lakhe. Masondeze ke umntaka Qunda nge-sports update.